إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. Къамелах гӀолинарг АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина, кхобуш, кхиош волчу волу АллахӀа боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила. АллахӀ Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца, АллахӀ Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна гена валарца. وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамал тойийр ю шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вайна валар дукха ду кху некъахь. Цундела и валар дага а доуьйтуш хьехам бийр бу вай. Сурат Марьям чохь АллахӀ Дала боху Яхьъя вуьйцуш, عليه السلام: وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Салам, маршо, кхерам бац цуьнан дуьнен чу и ваьллачу хенахь, и веллачи, кханалерчу къематденахь и гӀаттичи. ХӀокху аятехь адамийн кхоъ мархьалат, цо бахьа безаш болуш болу кхо некъ билгалбаьккхина. Дуьнен чу довла дезаш, дуьнен чу девлла дехаш ду вай, ша дерриге дала дезаш ду вай, ша дерриге кханалерчу къематденахь Далла гӀитта а дина, Далла хьалха вай мел дина долуш долу хӀуманна жоп дала дезаш ду вай. ХӀора адамна тӀекхача дезаш ду иза, хӀунда аьлча: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة, боху Дала. Шу миччахьа далахь, шуна и валар кхочур долуш ду шуна. Шу чӀагӀйина йолуш йолу бӀаьвнаш чу дӀалечкъина, хӀинца-м суна кхочур дац аьлла, вай дӀалечкъина моьттуш, вай къайладовлахь, и валар кхочур долуш ду шуна, и са оьцу малика, цуьнан дуьхьал вай, Дала шега амар динчул тӀаьхьа цхьа хӀума дац шуна. Массарна а кхочур долуш ду. Делахь вай бусулба нах ду, бусулба нахана хаа деза. Веллачул тӀаьхьа дӀадолуш доций хаа деза. И лийчо вахьавиллина а волуш, малако олу аьлла ду, цхьана асарехь деана: أين سمعك ما أصمك، وأين بصرك ما أعماك، وأين مالك ما أفقرك, бохуш хаттарш дийр ду цо, хьан бӀаьрса, хьан гар, хьан бахамаш стенгахь бу уьш ша берриге аьлла. هل جمعت الدنيا أم الدنيا جمعتك؟ Дуьне гулдина ахь, я дуьнено хьо шена чу гулвина, латта буху дан вахана хьо? هل تركت الدنيا أم الدنيا تركتك؟ Ахь дуьне дитина, я дуьнено хьо витина бохуша хаттар дийр ду. Ша дерриге вай цхьана беллаш тӀехьа эца кешнаш дӀадаха дезаш ду вай. Нагахь санна хӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолуш йолу хан Дела реза волуш вай йоккхуш хиллехьа, эца барам тӀехь волчо «قدموني», ша дӀавига сиха дӀакхачаве ша эр ду, ша кхочуш волуш волу метте, хӀунда аьлча АллахӀера цуьнан кхаъ болу дера шена кхидӀа хир дерг дика хиларна. Нагахь санна и вон хиллехьа, «يا ويلي, ма дакъазло ю кхара! Стенга вуьгуш ву цара ша?» бохуша, кхоьруша циге дӀаваха ца лууш хир ву иза, шена хир дерг хууш. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Хийла гина-кх вайна, къаьсттина хьехархочунна гина иза, суна сайн бӀаьргашна гина иза, экзамен тӀекхаьччу хенахь, университетехь хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла иза, имтихьан, экзамен йолу хан тӀекхаьчча, цхьаболу нахха баллачу дегош, куьйгаш дегош, когаш тӀехь ца латталуша, самаллой вахьа оьгуш берш хуьлу кхералой. Шаьш чекхдевр ду те эца имтихьанах, и девр дац те бохуш. И экзаменна адамо адамегара оьцуш ерг ю. Амма вай каш чу дахчу хенахьа, вай массо а ду-кх иза экзаменах чекхдовла дезаш. Мункар, Накир бохуш, шина малако, цӀе ю церан кхераме, куц ду церан кхераме, цара хаттарш дийр ду-кх вайга, кхоъ хаттар дийр ду-кх вайга. Иццана вай чекхдовлахьа, кхидӀа йолуш йолу вай хан дика хир йолуш, иццу кхаа хаттарна вай жоп ца карадахьа, вай хьал дика хир доцуш. ХӀун хаттарш дийр ду цо? «من ربك», хьан Дела мила вара эр ду-кх. Нагахь санна хӀокху дуьнен чохь вай дехаш долуш, вай Дела АллахӀ вуй хууш, и АллахӀ Дала аьлларг вайна маслахьате дика дуй хууш, вай и кхочушдан дезий хууш, АллахӀ Далла муьтӀахь долуш, Цо бохург деш, ма де бохург Ӏаддуьтуш вай дохуш, дехаш хиллехьа, тӀаккха вайга жоп далур ду: «ربي الله», сан Дела АллахӀ вара-кх аьлла. Амма АллахӀ Далла Ӏеса долуш, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна ма де бохушехь вай и деш долуш, Дала де бохуш долуш долу хӀума вай деш доцуш, вай хӀокху дуьнен чохьа дехаш хиллехьа, жоп ца далуш дуьсур ду-кх вай. АллахӀ Дала Шена муьтӀахь долчарах дойла вай. Иза Делах тешар ду шуна, къайлаха долуш долу хӀуманах тешар, хӀунда аьлча муъмин нах буьйцучу хенахьа, «والذين يؤمنون بالغيب», къайлаха долуш долу хӀуманах тешар. Цхьаверг шен хьекъало къобалдечух бен ца теша. Иза ийман хилар дац. Ийман хилар Дала, Делан Элчано аьллачух шен хьекъало и къобалдеш дацахь, цуьнах тешар ду, нагахь санна хьадеана долуш долу хӀума нийса хьадеана далахь. ШолгӀа долуш долу хаттар: «ما كتابك», хӀун жайна дара, шуна юкъахь долуш долу, шуна Дала доссина долуш долу жайна, хӀун жайна дара аьлча, иза Къуръано бохург деш, иза Къуръанан тӀаьхьа волуш, иза Къуръанца вехаш волуш волу, нагахь санна Ӏамош волчо Ӏамийна, доьшуш волуш волчо деш, цуьнца Ӏамал еш вай дехаш хиллехьа, тӀаккха жоп далур ду вайга, и Къуръан дара аьлла. Амма иза Къуръанан букъ тоьхна вай лелаш хиллехьа, тӀаккха и жоп далур дац вайга. АллахӀ Дала и жоп лучарах дойла вай. «من الرجل الذي بعث فيكم», шуна ваийтина волуш волу и къонах мила вара аьлла хаьттинчу хенахь, пайхамар ву цигахь вуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна иза пайхамар суннатехь долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьааьлла долуш долу хӀуманах вай тешаш долуш, тешарх терра, цуьнан тӀаьхьа доцуш, цо бохург деш долуш, вай дегӀаца Ӏамал еш долуш, Делан Элчано вайга е аьлла йолу вай хиллехьа, иза Расулуллах Мухьаммад, Расулуллах, Дала ваийтина геланча Мухьаммад вара аьлла жоп далур ду вайга, амма вай и суннат гене даьккхина, и суннатан букъ тоьхна, вайна хета-хетарг бен дин дац моьттуш, вай лелаш хиллехьа, тӀаккха жоп а далур дац вайга. Цхьаболу нах хуьлу цхьа ши шо хьалха цхьана сагӀанехь волуша, цхьамма хоьтту, и мила ву хаьа вайна, коьрта дац, делахь а, шуна хӀун хаьа, бах цо, Делан Элчано и аьллий? Шуна мичара даьлла иза, бах цо. Цхьа ши шо хьалха ду иза. Керста наха тӀехь тоьшалла деш хӀума ду вай суннат, пайхамарегара суннат хьадара. Вай бусулба динехь санна и суннат лардина цхьа а хӀума дац. Ӏеламнаха ах миллион тег, церан биографи, церан дахар Ӏамийна-кх цара, и пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар къобал де те я ма де те аьлла, шайна и хаийтархьама. ХӀунда аьлча и хьадис къобалдархьама, и хьадис нийсалдала хилархьама, пхиъ бехкам бу, царах цхьаъ и хьадис хьадуьйцуш волуш волу стаг сикъат хила везаш ву. Сикъат бохург тешаме ву иза. И тешаме и вуй хаархьама, пайхамар тӀера асхьабашна ша берриге Ӏудулуш бу. Асхьабашна цхьаллиг вара цхьанна ала хӀума дац вай. Цул тӀаьхьа бохуш болуш болу массерий дахар Ӏамийна-кх цара и хьадис къобалдархьама. Цундела хьадис АллахӀ Дала и Къуръан лардар санна лардина ду. «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Оха Къуръан доссийна и лардийр ду бохуш долчу цу юкъадохуш ду суннат. ХӀунда аьлча и суннат иза Къуръанах къаьстина дац. «أقيموا الصلاة» аьлла Дала, ламаз де аьлла. И муха дан деза, Делан Элчано Ӏамийна. «آتوا الزكاة» аьлла Дала, закат дӀало аьлла. И муха дала деза, Делан Элчано Ӏамийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما», боху Дала. ХӀума лачкъийна стеган, зудчун куьг даккха аьлла, мичара даккха деза, Делан Элчано Ӏамийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куьг аьлча ма дайге куьг ма дай иза, делахь дерриге даккха ца боху и шарӀо. Мичара хиира вайна иза? Делан Элчано аьлча бен хиъна дац вайна иза. «ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Делан Элчано шайга дӀакховдийнарг хьаэца, цо Ӏамийнарг, цуьнан тӀаьхьа даза, цо ма де аьлларг ма дан ца деш, цуьнан гена довла. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг де бохуш верг мила ву вайга? АллахӀ Дела ву-кх. Цо ма де аьлларг, цуьнан гена довла бохуш верг мила ву? АллахӀ Дела ву Къуръан чохь. «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Делан Элчанехь шуна хаза масал дара шуна аьлларг мила ву? АллахӀ Дела ву Къуръан чохь. И масал муха оьцур ду вай цуьнах? Цо аьлларг хьан муха оьцур ду вай? Цо бохучунна, ма де бохучунна букъ муха тухур бу вай, нагахь санна вай шуна хӀун хаьа, шуна мичара хаьа бохуш хилча? Цхьа жиммала ойла е еза, кортоьшка ойла яйта еза вай. И аьлларг-м высшее образование йолуш стаг вац, делахь образование йолчара олу иза. Лардала дезаш хӀума ду, АллахӀ Дала лардойла вай. Нагахь санна иштта цуьнах тешаш а долуш, цуьнан тӀаьхьа дозуш ду-кх вай, тӀаккха вайга жоп далур ду-кх. Вай деллачарна дӀадовлуш дац иза. Кешнаш чу даха дезаш ду вай ша дерриге. Иза каш чохь жоп вай дала деллехь, иза каш чохь вайна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шорта вай бӀаьрса мел ду, и каш шордина, паргӀат а хир ду вай, нагахь санна и жоьпаш вай ца деллехь, Ӏазапехь хир ду вай. И чохь Ӏазап деш, и чохь хьокхуш болуш болу мохь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адаман и хезаш хилча, цхьаллиг вара цхьана адаме лалур дацара иза аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай. Цу тӀехь дӀадолуш дац иза, кешнашкахь дӀадолуш дац вай хьал. Вай ша дерриге кхааллечу къематденахь Дала гӀитта а дина, Далла хьалха а хӀиттина, вай мел дина долуш долу хӀуманна жоп дала дезаш ду вай, и къематде ган дезаш ду вай. «يوم يجعل الولدان شيبا», жима бер къеждийр долуш долу де ду иза. «يوم يفر المرء من أخيه», шен къонах шен вешех, «وأمه وأبيه», шен ненах, шен дех, «وصاحبته وبنيه», шен зудчух, шен берах, массарах уьдуш волуш волу де ду иза, «لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه», хӀоранна шен-шен бен бала боцуш долуш долу де ду иза. Иза денна кечам бан беза вай. Цундела иза лийчо охьавиллинчу хенахь цунна луш долуш долу хаттаршах ду: «هل استعددت للموت أم المنية عجلتك؟» Хьо валарна кечам бира ахь, я валар хьол хьалха делара, ахь кечам балле тӀекхечира хьуна иза аьлла. И валар вай кечам балле тӀекхачийта дезаш дац вай. И валар мичча хене догӀур дуй хууша, кечам бан безаш бу вай иза валарна. Валарна кечам бан беза бохург вай дукха аьлла, Делаца йолу юкъаметтигий, нахаца йолуш йолу юкъаметтигий, Дала, Делан Элчано вайга ма-боххура дӀанисъян езаш ю вай иза, тӀаккха вай кечам бинчарах хир ду. АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.